Waalaikumsalam. Bapak, ini dengan Bapak siapa? Bapak Akbar. Oh, Bapak Akbar. Bapak Akbar usianya berapa tahun? 24 tahun. 24 tahun. Bapak Akbar dari mana? Dari Garut. Oh iya. Bapak, perkenalkan, saya perawat Anissa dari Poltekkes Kemenkes Tasikmalaya. Hari ini saya dinas pagi di ruangan ini dari pukul 7 sampai dengan pukul 2 siang. Berdasarkan catatan keperawatan, hari ini Bapak akan dilakukan tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif ya Pak. Tujuannya untuk membantu memperlancar jalan napas Bapak ya Pak. Jadi nanti Bapak tinggal ikuti saja instruksi dari saya. Waktu yang dibutuhkan sekitar 10 menit. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Sebelumnya apakah ada yang mau ditanyakan terlebih dahulu Pak? Tidak. Ya kalau begitu sekarang saya mau mempersiapkan dulu peralatannya ya Pak. Tutup sampiran. Bismillah. Bapak, sebelumnya Bapak bisa duduk Pak, saya bantu. Bapak bisa miring ke sana Pak. Pertama-tama saya mau memeriksa dulu letak lendirnya ya Pak. Bapak sulit mengeluarkan lendir kan Pak? Sulit batuk? Sulit. Coba tarik nafas Pak. Coba tarik nafas Pak. Coba tarik nafas Pak. Ada sekret ya Pak. Bapak, sekarang saya akan melakukan dulu tindakan fisioterapi dada ya Pak. Jadi nanti Bapak tinggal ikuti saja instruksi dari saya. Jadi nanti Bapak tarik nafas selama 4 hitungan, terus ditahan ya Pak. Terus keluarkan perlahan hingga hitungan ke-8. Seperti ini Pak, saya contohkan ya. Tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan, keluarkan 5, 6, 7, 8. Seperti itu ya Pak. Sekarang saya akan melakukan piping terlebih dahulu ya Pak. Bapak bisa tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan Pak. Keluarkan Pak 5, 6, 7, 8. Lagi ya Pak. Tarik nafas Pak 1, 2, 3, 4, tahan. Keluarkan Pak 5, 6, 7, 8. Selanjutnya Pak, Bapak tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan Pak. Keluarkan 5, 6, 7, 8. Selanjutnya vibrasi ya Pak. Bapak tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan Pak. Keluarkan 5, 6, 7, 8. Sekarang tarik nafas lagi Pak 1, 2, 3, 4, tahan Pak. Keluarkan Pak 5, 6, 7, 8. Satu kali lagi ya Pak. Tarik nafas Pak 1, 2, 3, 4. Keluarkan Pak 5, 6, 7, 8. Bapak sudah ingin batuk Pak? Tidak. Tidak. Kalau begitu sekarang kita lakukan batuk efektif ya Pak.
Jadi sama seperti tadi, dilakukan clapping sebanyak 2 kali dan yang ketiga kalinya Bapak batukan ya Pak. Sekarang Bapak bisa memakai alas ini terlebih dahulu Pak, supaya nanti tidak berceceran. Ini Bapak nanti kalau mau batuk ini ya Pak, ke sini. Ini untuk muncratnya. Bapak sudah siap Pak? Sama ya Pak. Tarik nafas Pak. 1, 2, 3, 4. Tahan, keluarkan Pak. 5, 6, 7, 8. Lagi Pak. Tarik nafas. 1, 2, 3, 4. Tahan, keluarkan Pak. 5, 6, 7, 8. Sekarang tarik nafas, nanti dibatukan ya Pak. Tarik nafas Pak. 1, 2, 3, 4. Tahan, batukan Pak. 5, 6, 7, 8. Bapak apakah sudah keluar semua Pak? Sudah. Sudah. Kalau begitu sekarang saya ambil ya Pak. Maaf Pak. Ini Pak, minum air hangat dulu. Sudah. Sekarang saya periksa lagi ya Pak, sekretnya. Tarik nafas Pak. Tarik nafas Pak. Sudah keluar ya Pak, sedikit berkurang. Sekarang Bapak bisa tidur kembali Pak, saya bantu. Bapak saya berikan dulu peralatannya ya Pak. Bapak, alhamdulillah tindakan sudah selesai dilakukan. Sekarang bagaimana Pak? Apakah Bapak lebih baik? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kalau begitu sekarang saya akan kembali ke ruang perawat ya Pak. Nanti jika Bapak perlu apa-apa, Bapak bisa menghubungi saya lewat keluarga Bapak, atau Bapak bisa memencet tombol yang ada di samping tempat tidur Bapak. Nanti untuk tindakan selanjutnya sekitar pukul 12 siang. Dan sebelumnya apakah ada yang mau ditanyakan terlebih dahulu Pak? Tidak. Kalau begitu sekarang saya pamit ya Pak. Bapak istirahat, semoga lekas sembuh Pak. Assalamualaikum Pak. Terima kasih.